Amakuru agu tutungire kuruga omu bataka nibagira ngu Mbiine Kahigye Laban aitsire omukazi we arikumuteekateekaho ngu naakwana abashaija abandi n'obu abataka batsintsine okukigambira aha kamera ahu bahuriire enduuru okuza kuhikayo baashanga Laban yaaherize kwita omukazi we kwonka nabwe ngu atwire ari omutuuze mubi aha kyaro. Omukazi atuura ataine nshonga atuura ari aho naatuura n'iba kwonka iba niwe atuura aine ekintu ky'obwitsi. Akabanza yaatemaho ishento, ku yaaza kutemaho ishento yaija yaatemaho omutaka aha rubaju, ku yaaza kutemaho omutaka aha rubaju yaija yaagaruka yaayeshara amaraka, kwonka ebyo byona bakaba bamukwata bamutwara omu kihome. Turesirwe omu rutookye nk'oku okwife Labaani abaire akiri omu ka mwenyine omu mbuga. Labaani ekigambo eki mpuriire agize ati, Atarikwenda Jamiida amushange omu nju, eki naagira nta? Naakiheza. Kwonka tutiinayo. Kwonka mbwenu eky'omugisha murungi agumizamu naagamba kandi arikutambura. Eki kibaire omuri divijoni ya Kagongo omuri munisiparite ya Sheema ahi Laban bwanyima y'okwita omukazi we Jamida ayirukangire okujunwa mpaka aha kanisa ya Nyakabira obwo aine omuhoro na n'empango kwonka abataka nabo bamushangireyo baamwita. Twatugeho twafuna information by phone ngu Laban ari aha church Nyakabira. Nikwo abantu kwija kwonka obwo nyowe nantakahikireho nshanga omuntu bamwitsire. Omuntu oreiba mu kanisa ninga ekereziya, Ruhanga aramuha ekibonerezo. Mbwenu otarikora ekibi okaza kwebisha mu kanisa, ahakuba Ruhanga yaheza arakwihayo akugarurire abu washobeize. Omuduumizi wa Pooriisi ya Sheema, Scovia Birungi, ahikire aha mwanya ogu beitu ahabw'okugira ngu Laban bakaba baamukomireho ahabw'okukora ebihagaro kwonka omukazi we ou aitsire yaamwihayo, DPC aine eki agambire. Polisi yakoze omurimo gwayo ekakwata enkozi y'ebibi. Mugume mugireke ebanze esavinge omu kihome, tikwokwe? Ekya ni Labani, ekya Labani ekyo kyahwa. Enshobe ebe enshobe. Omuntu yaiba tumutware nk'omushuma. Omuntu omwitsi tumutware nk'omwitsi. Otarikwatirira ekibi, ha muheru naiwe kireehindurira. Oyihireho enshonga y'obushambani ei abataka bangire okugambira aha kamera ei Labaani aitiire omukazi we, ababiri aba boona hati abari abafu babaire nibatuura gye bataine nshonga omu maka gaabo kwonka we Labaani abaire natuntuza abantu aha kyaro. Amakuru aga gashakwa Sheikh Abdulatif.